Dros y 2 blynedd dwytha, mae arloesi Gwynedd Wledig wedi bod yn peilota prosiect Rhyngrwyd y Pethau yma ar safle Glyn Llifon. Rhyngrwyd y Pethau ydy pan da ni'n cysylltu pethau fel oergell neu giat i'r we. Yn ystod y ffilm yma, mi fyddwn ni'n dangos i chi nifer o synwyryddion rydym wedi gosod yma ar y fferm, eu pwrpas nhw a'r bydd mae'r safle'n ei gael allan ohonyn nhw. O'r dechrau i'r diwedd y prosiect, da ni wedi dysgu llawer iawn am potensial Lora 1 yng Nghefn Gwlad, gan bod ni wedi defnyddio'r ffarm ar goedwig mewn Glyn Llifon. Yn amlwg, mae rei sensyryddion wedi gweithio'n well nag eraill, ac dydyn nhw ddim ar gael yn fasnachol eto. Felly, peilota pethau da ni wedi gweld bydd sylweddol i ni o ran rheolaeth ffarm a choedwig, sut maen nhw'n gallu wrach ennill buddion cynhyrchiol, arbed gwastraff, a hefyd galluogi ni fel tîm rheoli wneud penderfyniadau gwell ar y ffarm. Ond sicr mae o'n mynd i symud fwy fewn i'r byd amaeth fel mae'r technoleg yn datblygu. Dwi'n meddwl bod ni ar ddechrau'r daith yn hytrach na diwedd y daith, ond yn sicr mae'n anhygoel be mae'r technoleg mae'n gallu gwneud dyddi yma. Pwysau feddwl ynde, bod ni'n gallu monitro tymheredd a cheithder ac ansawdd pridd sydd kilometr o'r buarth. A yn y dyfodol o bosib ni'n gallu, fydden nhw'n mor rhad a mor effeithiol, fydden nhw'n gallu gosod nhw mhob un cae. Dwi'n sy'n rhaid enghraifft i chi fatha sensorydd syml da ni wedi rhoi mewn oergell, lle da ni'n storio brechlynau drudfawr yn yr uned foch er enghraifft. So rwy'n digwydd gadael y drws yn gored, myfyriwr neu staff, wrach fyswn ni'n colli gwerth cannoedd o brechlynau yn cnesu dros chydig oriau. Felly mae rhywbeth mor fach a sensorydd oergell sydd yn taflu data bob awr ac yn rhoi alerts i'r ffôn ydy galluogi ni osgoi sefyllfa lle byswn ni'n cael colledion fel yna. Y wers mwyaf gwerthfawr dwi'n meddwl ydy da ni reit ar dechrau'r daith. Mae yna rei sensoryddion wedi gweithio'n dda iawn, mae yna rei ar gyfer defnydd dan do mewn llefydd sych, cynnes yn hytrach na allan yn y glaw a'r tywydd anwadal da ni'n gorfod delio efo'r ffermydd a choedwigaeth. Maen nhw'n fforddiadwy, yn sicr. Mae'r technoleg sydd ar gael allan ar y funud ddim allan o afel y fferm deuluol. Felly, yn amlwg efo mwy o ddatblygiad, rhatach ar nhw, a mwy o ddefnydd, a mwy o bobl yn cymryd nhw ymlaen. Felly mae o'n amser cyffroes am ethyddiaeth i ddweud gwir a choedwigaeth o ran yr technoleg Lora 1 yma. Edra i weld defnydd eang iawn a bydd eang iawn hefyd. Mae'n byr debyg y sensoryddion sydd wedi bod mwyaf effeithiol ar hyn o bryd. Mae'n ni'n parhau efo hynny. Mae rhai sydd yn gweithio ar storfa slurry, piswel er enghraifft, sensoryddion static mwy na lai. Rhai static wedi gweithio'n dda iawn. Y rei sydd mewn yn yr oergell, storfa sglodion coed, neu sydd o'n gallu hawdd iawn bod mewn tas wair i monitro rhag bod yna rhywbeth yn gorboethi. Mae yna rei wedi gweithio'n dda iawn, a byddwn ni'n parhau efo hynny, ac mae yna fwy o waith i wneud efo rhai sydd ddim wedi gweithio cystal. A maen nhw yn gweithio, jyst byddwn nhw ddim wedi'w gorchuddio gyda dynyddiau sy'n gallu delio efo'r math o dywydd a'r lleithder sgennym ni yng Nghymru yma ar yn ffermydd. Do, mae'r myfyrwyr yn ymwybodol iawn o'r cynllun. Da ni wedi cael lot maen nhw wedi bod yn glwm hefo gweithdai yn dod fyny efo'r syniadau reit ar y dechrau, lle fysa sensoryddion o fydd. Yn amlwg efo rei sydd ddim wedi gweithio cystal, eto da ni wedi rhannu hynny ar hyn o bryd, ond dwi'n teimlo bod y prosiect yn dod i ben, ond mae yna fwy o waith i wneud, a mwy o waith cyffroes, a mwy o gyfleoedd hefyd i rywun sydd efo diddordeb yn y maes yma. Mae maeth yn newid dros yr ddegawd dwytha yma, mae wedi newid yn ofnadwy. Dydy'n ffermydd ni ddim wedi newid o ran i maint a'i siap, ond mae'r farchnad yn newid yn amlwg. A hefyd mae costau yn rhywbeth da ni gyd yn poeni amdano fo, a mae cael effeithlonrwydd bob peth da ni'n neud mor bwysig dydy yma. Ac os edrych ni gynyddu'r effeithlonrwydd, y gobaith ydy bod yna fwy o broffid i ni ar ddiwedd y dydd.
a bod ni'n yn ffermydd effeithiol sy'n gwneud penderfyniadau da ac yn cynhyrchu cynhyrchion o safon. Mae gen ni un sensorydd yma yn yr uned moch yn Glyn Cifon ac yn syml iawn be ydi o, di sensorydd wedi cael ei osod ar drws yr oergell. Mor syml mae o'n edrych, mae'n effeithiol iawn. A mae hwn yn taflu tua 600 metr rwan yn ôl i brif swyddfa'r ffarm. Gwybodaeth am tymheredd yr oergell. Fel ydych chi'n gweld, da ni'n storio gwahanol frechlynau i fewn yn yr oergell yma, a fydd yna dipyn o stoc yn cael ei gadw yno fo. Felly mae'n bwysig bod bob peth cael ei gadw dan 8 gradd Celsius. Os yna rhywun yn gadael y drws yn agored, fydda i'n cael alert ar yn ffôn. Felly mae o'n ffordd o amddiffyn rhai o'r brechlynau da ni wedi brynu fewn i'r ffarm. Mae'n gweithio'n effeithiol iawn. Ac mae'r sensorydd yn costio, dwi'n meddwl bod o'n costio llawer fawr mwy na rhyw 10 punt. A mae'r batteries wedyn yn para am ta 5 mlynedd ac yn taflu data yn rheolaidd. A meddyliwch chi sy'ch chi ar ffarm fwy fyth, neu hyd yn oed mewn 1000 fydygfa, lle maen nhw'n storio lot o frechlynau. Ydych chi'n gallu gweld lle mae'n fydd mowr i'r sensoryddion yma. Iawn, sensor di hwn, da ni wedi osod yn storfa sglodion coed ni. Da ni'n cynhyrchu sglodion coed fel tanwydd ar gyfer yr coleg, fel i redeg y central heating, lle wedyn. Bod ni'n monitro beth di moisture content y sglodion cyn i ni cynhyrchu nhw, lle. Mae hwn yn galluogi ni gadw golwg ar sut mae'r tymheredd yn amrywio fewn y stac ar ôl i ni lenwi'r storfa, lle. Ar ryw raddau mae o'n bwysicach efo gwair. Os di gwair yn gor-dwymo, os ydych chi'n cynaeafu gwair sych, ond o'n eitha gwyrdd, bod o'n gor-dwymo, mae'r das yn gallu mynd ar dan. Mae hwn i weld wedi gweithio'n effeithiol iawn. Prob sy'n rhedeg i ffwrdd o'r sensor yma i fewn i'r das sglodion, ac mae o'n monitro ac yn rhoi graff i ni o dymheredd o chi. My name's Rob Shepherd from Evometric, and I've been involved in exploring sensors and IoT at Glyn Cifon. The dashboard that we've come up with is Pethai, which is a dashboard that links all of the sensors on the farm into one view. And here we can see all of the sensors that we currently have working, from sensors deployed out in the field, to security sensors around gates and cattle grids, to all the sensors packed into the the farmyard itself, looking after animals and slurry storage and those kind of things. On this display, the farm manager, Rodri, he can see the colour coding of these. Green is fine, red means there's possibly an alarm condition or something's happened that requires the attention of the farmer. So it's an easy snapshot of what the farmer needs to do to keep on top of the alerts that come out of the dashboard. If we look at some of the examples, here's an excellent use case of monitoring the storage of slurry, which is a hot topic at the moment. And here we can see that one of the slurry tanks was practically full a week ago, and Rodri's had the opportunity to empty this and apply it to the fields. So here we can see the volume of slurry in this tank dropping from 600,000 litres down to about 100,000 litres, and then as that builds up, certainly over the winter months, be able to keep an eye on the slurry levels in the tank, and we can put alarms on that, so when it reaches say 80% or 90%, we can maybe do something about that before it overflows. Something that contributes to the storage of slurry and the pressures therein would be rainfall. So out in the field we have a rainfall monitor. Here we can see over the last 30 days some pretty significant rain events leading to the accumulation of moisture in the fields, and of course rainfall all across the farm. On this same page we can see the air temperature and humidity, gives us the conditions on the field, but also the soil moisture, and we can see when we have these big rainfall events, we can see the soil moisture goes up and then starts to dry off again, which is important for the application of slurry, making sure it's not applied to saturated ground. Other examples that we can look at would be security around the farm. So here is a sequence of alarms that pops up 6 minutes ago,
24 hours ago. This is a sensor that's deployed on a cattle grid, and we can detect activity out of hours from vehicles that are passing around the farm when possibly they shouldn't be. Another example we have on the farm is monitoring the vaccine fridge where the pig medicines are kept. We've automated the output of this so that when the dashboard moves from normal, which is green, to a red alert saying that the fridge temperature is warmer than it should be, we've linked it to an outside lamp which comes on immediately when the alarm is raised. When the alarm goes back to all clear, when the fridge door is closed, for example, the outside lamp will go off and the farmer can keep on top of the sensor alarms without needing to look at their phone all the time.